Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 9 tarík Julai 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Hoilé cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Doijjar mazé dhiyat loizai raikké dé Ruáingga ókkolóre kemot wafes aníbar Bangladecóre aros UN or. Arkanot Bormár militariye gura fuain loi uddúa manúic maredde híin laráir jurumor borabor ór hoiyé Amnesty International e. Izzot hefazotir sáte Ruáingga zoldi wafes Arkanot zai fare dé hían saár hoiyé Indiaye. Bidecór hóboror surhí. Koronavairasor biyarammar gona 3 miliyon faraiyé Amerikat. Ofíciyali niyoli zaibar faisala WHO ttu. Nizor adoror manúic ókkol loi aásanir sáte dola gorí dibou hoi dalal ókkole gollot cóppon dahái Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé híntu gura fuain biçiyain loi uddúa cót cót Ruáingga ókkolóre buçot tulí macór for mac uáicca tiraicca buçot raikkíl dé thaimot hodún buçor uore mori zai ar hodúnoré oinno decót kul súmai nofari wafes Bangladecót foóñsai dibolla sail dé thaimot Bangladecór hókumote yó taráre nogosí ze honó Ruáingga doijja bái yá oinno torika loi Bangladecót góledde lot fadde óile tará biyaggúlonoré janor hefazot nái dé doijjar mazé báicconsór dhiyat foóñsai dibou buli Bangladecór hókumotóttu elan gorí baade but loi wafes Bangladecót gólibolla sail dé héndilla hoi ek cót Ruáingga ókkolóre Bangladecór Nuaháli elakar doijjar mazé asé dé báicconsór dhiyat foóñsai diyé dé asé. Fura duniyait tezir sáte sórai foijjé dé koronaváirasor biyaram tahákik gorá forer hoi taráre báicconsór dhiyat loizai rakí baade koronaváirasor biyaram tahákik gorá forer dé thaim híba furai baade taráre wafes kemot aní dibolla dec bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu Bangladecór hókumotóre aros goijjíl dé asé. Koronaváirasor biyaram asé né nái tahákik goríbar nam loi báicconsór dhiyat loizai raikkíl dé gura fuain biçiyain loi uddúa 300or uore Ruáingga híinoré koronaváiras tahákik goríbar thaim furai baade yó kemot asé dé nizor egana guccí ókkolór héçe wafes nuanédde híanor zoriya dec bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu eteraz gorí báicconsór dhiyat asé dé 300or uore Ruáingga híinoré Koksbazaror elakat asé dé tarár egana guccír loi wafes dola gorí dibolla gelda hailla US buniyadi Human Rights Watch or torfóttu Bangladecór hókumotóre aros gorí hoiyé. Muúntu aiyédde baricár thaimot doijjar mazé dhiyat asé dé Ruáingga híinor janmalor hefazot notákibou dé híanolla taráre Koksbazaror kemot wafes aníbar Bangladecór hókumotóre aros gorédde buli US buniyadi Human Rights Watch or Asia Director Brad Adams e hoiyé. Cíni siṭor Polowa thoón loi uddúa Arkanor alok alok thoónot Bormár militari adde Bormár hókumotóttu atongwadi tonzim hoi elan goijjé dé Mok átiyar dóijje dé dhaái AA r mazé larái solédde híbat Bormár militari ókkole Polowa thoón adde Arkanor hoi ekkán thoónot AA re nicána banar hoi aam maincóre hámela ókkol gorédde híin laráir jurumor borabor ór buli gelda hailla dec bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu hoiyé. Bormár militari ókkole Arkan adde Cíni siṭot háwai hámela gorí koum forók gorár torika loi gura fuain loi uddúa aam manúic mari féladde híinor uore laráir jurumor tahákik goríbolla dec bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu gelda hailla UN Security Council ore aros goijjé. Gelde Marc adde Eprilot Bormár militari ókkole sai siti Polowa thoónot bom bowa garai aam manúic mari félail dé híinor sóbut ókkol London buniyadi Amnesty International AI e dola goijjé buli gelda hailla niyolaiyé dé Amnesty International or riportot hoiyé. Lattát intarnet bon rakí háwai hámela ókkol gorí manúic mari féladde híin Bormár militari ókkole sai siti gorédde híanolla Bormár militari ókkolor laráir jurum híinoré International Criminal Court, ICC t tahákik gorí fare fán UN Security Council ottu Bormár mamalare ICC t háwala goríbolla Amnesty International or Asia Pacific Regional Director e hoiyé. Bormár hókumote ek bosór ottínoró lamba thaim foijjonto Arkanot intarnet bon gorí raikké dé de híyan intarnet estemal gorí Mog átiyar doijjé de dhái AA ye Bormar militari ókkolor hélaf main bum buágara loiyódde oinno hórkot ókkol tíya garaibólla intarnet bon raikké de buli hoi Bormar hókumotottú wajá dahát asé. Ek bosórottún aró lamba thaim intarnet bon rakí aam manúic maredde híyan dec bidecí kanunor furafuri hélaf de híyanolla Bormare ICC t háwala goríbolla UN Sikiuriti Kaunsilottú hámaka hañi bará foribó buliyó Amnesty Internationalor zimmadar híbaye riportot hoiyé. 2016 adde 17ot Bormar militari ókkole Arkanot Ruáingga ókkolore jenosaid goijjíl de mamala híyan loi Bormar hélaf International Court of Justice, ICJ t mokoddima soledde asé. Bormar militari adde hókumotor jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruáingga ókkol nizor foidaici woton Arkanot táki nofari mojburi Bangladecót toitta sáhara luwagói foijjé de Ruáingga biyaggulún nizor fara adde górot wafes zaibar hár thaimot entezar gorí asé. Bangladecót sáhara luwa foijjé de Ruáingga ókkolore izzot hefazotir sáte Arkanot wafes goríbar ham Bangladecór hókumot loiyóttu dec bidecí somaj ókkole kucíc goilleyó Bormar hókumote Ruáingga ókkolore wafes gosí loibar ham sóiyi gorí nogorí Ruáinggar wafesir hamore bosóror for bosór deri gorí féler. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé de Ruáingga ókkolore izzot hefazotir sáte joldi Arkanot wafes gorí fare de híyan biyaggulúnolla faida ar Indiyayó híyan saár buli gelda hailla Indiyar forin ministrir torfóttu Bangladecór forin ministar Doktor AK Abdul Mominor hañsé hoiyé. 1 miliyonor uore Ruáingga ókkolore insaniyotir hátere Bangladecór hókumote toitta sáhara diyé de híyanolla Indiyar hókumote Bangladecór hókumotore cúkuriya adai gorí Ruáinggar mosola hál on foijjonto Indiyar hókumot Bangladecór hókumotor fúañti asé de híyan gelda hailla Indiyar forin ministrittú Bangladecór forin ministrir hañsé ceñçí foóñsaiyé de híyanot hoiyé buli Bangladecór forin ministrittú riportar ókkolore hoiyé. Bormar militari jenosaidor cíkar boni Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé de Ruáingga ókkol nizor decót wafes zaibar age decóitta bonar furafuri hók loiyódde oinno buniyadi hók ókkol dabi gorát asé. Bidecór hóbor. 2020 cúrut Cinattú niyoli fura duniyair agagura tezir sáte sórai foijjé de korona vairasor biyaram loi e foijjonto manúic biyaram forat adde morat asé. Duniyair agagura tezir sáte sórai foijjé de korona vairas loi Amerikat hálika 3 miliyonor uore biyaraimma faraiyé de híyan fakka goijjé. Amerikat korona vairasor biyaram din din baredde thaimot foijjonto manúic dola ói siyasi mujlis ókkol gorát roiyé de híine korona vairasor mosolat aró mosibot aníbo de híyan seheti maher ókkole húciyari diyat roiyé. Fura duniyait korona vairasor biyaram adde motor gona loi ek nomborot soledde Amerikat gelde 24 góntat 60,848 zon manúic nuwa biyaram fori 890 zon manúic mara giyé de híin loiyódde kula hale aijja binna foijjonto Amerikat korona vairasor biyarammar gona 31,58,900 faraiyé de híntu bútottu 13,92,600-or uore gom ói 1,34,862 zon manúic mara giyé buli Amerikar seheti ministrittú hoiyé. Korona vairasor biyaram tezir sáte bari dui nomborot foóñiccé de Brazilot gelde 24 góntat 41,500-or uore nuwa biyaram fori 1187 zon manúic mara giyé de híin loiyódde kula hale aijja binna foijjonto 17,16,000 manúic biyaram foijjé de híntu bútottu 11,52,467 zon manúic gom ói 68,055 zon manúic mara giyé buli hoiyé. Korona vairasor biyaram loi tin nomborot soledde Indiyat gelde 24 góntat 25,571 zon nuwa biyaram fori 491 zon manúic mara giyé de híin loiyódde kula hale 7,69,150 zon biyaram foijjé de híntu 4,76,565 zon manúic gom ói 21,151 zon manúic mara giyé buli Indiyar seheti ministrittú hoiyé. Korona vairasor biyaram loi sair nomborot soledde Raciyat gelde 24 góntat 6562 zon nuwa biyaram fori 173 zon manúic mara giyé de híin loiyódde kula hale 7,00,800 foijjonto biyaram foijjé de híntu bútottu 4,72,500 foijjonto manúic gom ói 10,667 zon manúic mara giyé buli hoiyé. Fura duniyait tezir sáte sórai forat asé de korona vairas loi aijja binna foijjonto fura duniyait biyaraimmar gona 1 kuti 21,70,000 faraiyé dé híntu bútottu 7 miliyonor uore manúic gom ói 5,52,129 zon manúic mara giyé bóli fura duniyar korona vairasore saasita gorédde John Hopkins Universityr torfóttu hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar Vision sóiya de fúnoiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.